nakapangapi na ba ang tanan? Naadi ta karon sa Bungamar Hagna Fishport. Kay diri ang starting point sa ilang fluvial procession nga gisaulog alang sa kasaulugan sa kapiyastahan ni Senior San Miguel de Archangel. O karon, excited ako kay this is my second time around. Sa tulog paghimayan ng Senyor San Miguel, sa pagka-arkanghel sa kanitas ang mga sumulituman. Iyang pag-isang kagitan ng panalipdan bagok sa lautan. Sa sinuratong pasalamatan gatahan sa yawa. First time mag-appeal sa Fluvial Parade. Happy kay kaya first time pud nga maka-appeal og kanay nga ni fluvial procession. Na kada tuig jud mi mo tan-aw jud bitaw karon makasuway og kanang sakay. Sa sunod, Senyor San Miguel, awitan ka. Sa sunod, Naginahimay na gid pa na kay ang mga tao kay magsugod na ang Fluvial Parade. Ug ako musakay na pud ko. See you later. Sunod, Senyor San Miguel, awitan ka. Sa sunod, Senyor San Miguel, pasidungan ka. Tuloy mo sa tulog paghimayat ng Senyor San Miguel, sa pagka-arkanghel sa kanitas ang mga sumulutuman. Iyang pag-isang kagitan ng panalipdan batok sa lautan. Sa sinuratong pasalamatan gatahan sa yaman. Sa sinug, Senyor San Miguel, pasalamatan ka. Sa sinug, Senyor San Miguel, sa yawan ka. Sa sinug, Senyor San Miguel, awitan ka. Sa sinug, Senyor San Miguel, pasidungan ka. Sa sinug, Senyor San Miguel, pasalamatan ka. Sa sinug, Senyor San Miguel, sa yawan ka. Sa sinug, Senyor San Miguel, awitan ka. Sa sinug, Senyor San Miguel, pasidungan ka. ¡Viva Señor San Miguel! ¡Viva Señor San Miguel! ¡Viva Señor San Miguel! ¡Viva! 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 Sa sinug, Senyor San Miguel, pasalamatan ka. ¡Viva Señor San Miguel! Senyor San Miguel, sa yawan ka. Sa sinug, Senyor San Miguel, awitan ka. ¡Viva Señor San Miguel! Senyor San Miguel, pasidungan ka. Sa sinug, Senyor San Miguel, pasalamatan ka. ¡Viva Señor San Miguel! Senyor San Miguel, sa yawan ka. Sa sinug, Senyor San Miguel, awitan ka. ¡Viva Señor San Miguel! Senyor San Miguel, pasidungan ka. Salamat kay nahuman ra gyud ang Fluvial Procession gikan diri paingon sa Kanuba hangtod sa Naatang. Og salamat Senior San Miguel nga gihatagan minimo og maayong panahon ilabi na sa atong makagagahom. Happy Fiesta! Viva Senior San Miguel!